พระบิดาเราสรรเสริญพระองค์ Father God, we praise you. เราสอนข้าทุกทั้งหลาย Please teach us, Lord, เพื่อเราจะดำเนินชีวิตในทางที่ถูกต้อง so that we may walk in the right way และมีความหวัง and have hope. ไม่ว่าสิ่งใดจะเกิดขึ้นพระองค์ทรงรักเรา No matter what happens, we know that you love us และพระองค์พร้อมจะช่วยเราเสมอ and you're always ready to help us. อธิษฐานในนามพระเยซูเจ้า And we pray this in the name of Jesus. อาเมน Amen. ผมโตมาในคริสตจักรซึ่งสอนเคร่งครัดมาก I grew up in a church that is very disciplined. ๆแล้วผมจำได้เมื่อเป็นเด็กนะครับพระคัมภีร์เรามีฉบับไทยที่แปลเก่านะครับพระคัมภีร์ตอนนี้แปลว่าเมื่อพระเจ้าลงโทษ So at the church I grew up in, they have a Bible translation. It says that when God discipline or chastise you, เมื่อพระเจ้าลงโทษ or when God punishes you. Sorry, when God punishes you. เพราะอะไรครับเพราะว่าเมื่อเราอ่านพระคัมภีร์ตอนนี้เรานึกแต่ว่าเราทำผิดอะไรพระเจ้าจะลงโทษเธอ So when we read the Bible, we think, if you do something wrong, God is going to punish you. ถ้าใครมีปัญหาในโบสถ์นะถูกมองแล้วว่าเธอทำผิดอะไร So whenever somebody at church has problem, people would say something's wrong with พระเจ้ากำลังลงโทษเธอ that God is punishing you. Something is wrong with you. แล้วเธอต้องรีบไปสารภาพซะเพื่อพระเจ้าจะได้เบาการลงโทษ So go and repent so that the Lord will be merciful on you. แต่ผมแปลใหม่นะว่าพระเจ้าฝึกสอน But I'm going to translate it in a different way. That God is disciplining or chastising you. ผมไม่ได้เปลี่ยนพระคัมภีร์ I'm not changing the Bible. ถ้าเราไปดูคำแปลที่ถูกต้องในภาษากรีกคำนี้นะ If we go and look at the actual translation from the Greek on this word, ในภาษากรีกในความหมายนี้จะใช้คำที่คล้ายๆกันใน3กลุ่ม So in Greek they're going to use this word in a similar way in 3 different parts. ในความหมายที่1หมายถึงการป้องกันการเตรียมเราฝึกเราป้องกันเราในความหมายที่1นะเมื่อพูดถึงพระเจ้าฝึกสอนเราเนี่ยอันที่1คือพระเจ้าเตรียมเราป้องกันเราช่วยเรา Okay, so the first meaning is that you are preparing yourself for protection, that God is preparing you to protect yourself. ในด้านที่2ความหมายที่2ระดับที่2พูดถึงพระเจ้าสนับสนุนเรา And the second meaning is that God is supporting you. Yes. ในความหมายที่3คือพระเจ้ากำลังเปลี่ยนแปลงแก้ไขเรา Okay. And the third meaning is that God is changing or transforming, correcting you. ดูสิมันไม่ได้แปลว่าพระเจ้าลงโทษจริงๆใช่ไหม So this doesn't really mean that God is really punishing you, right? แต่ในความหมายถึงพระเจ้ากำลังเตรียมเราฝึกสอนเราชีวิตของเราทั้งชีวิตนะครับ And the meaning here is that God is actually protecting us, preparing us, and disciplining us throughout our whole life. แต่ทำไมเราจดจ่ออยู่ในว่าพระเจ้าลงโทษ But why is it that we only focus on the idea that God is punishing us only? ในความคิดของหลายวัฒนธรรมนะครับคิดแต่ว่าการเลี้ยงลูกที่ดีก็คือการตีลูก In a lot of culture and traditions, people believe that the best way to teach our children is to physically discipline them. That means spanking them. อันนั้นเป็นแค่ส่วนย่อยๆส่วนหนึ่งในการฝึกสอน And that is actually one small part of the whole discipline or training. ฉะนั้นผมอยากให้เรามองนะครับว่าพระพีพูดถึงพระเจ้าฝึกฝนเรามีความหมายลึกซึ้งตลอดชีวิตของเรานะ But Scripture tells us that God is training us and preparing us throughout our whole life. และสิ่งที่ดีที่ชัดในพระพีบอกเรานะครับทุกคนที่พระเจ้ารักพระเจ้าเตรียมประสบการณ์นี้ให้กับเราทุกคน And more important than that is that it says that for those that God loves, God will discipline and prepare us. เมื่อเราไปเรียนในมหาวิทยาลัยนะครับวิชาที่เราเลือกเป็นผู้เชี่ยวชาญที่รู้จริงๆแค่ในวันนี้สุดเป็นเหมือนกันคือสาขาวิชาที่เราชำนาญที่สุด So
So when you go to college and you're studying some certain area of specialty, that area of specialty is actually called a discipline. ไม่ได้หมายความว่าครูยืนหน้าชั้นแล้วคอยตีเราทั้งวันนะ Does that mean that you're going to stay in front of the classroom and you get spanked and hit all the time? แต่หมายถึงการที่เราไปเรียนไปฝึกฝนไปเข้าใจวิชาความรู้สาขานั้นจนชำนาญ But what it means is that we are going to go and train ourselves, study and prepare ourselves so that we will be familiar with that subject, right? ฉะนั้นนี่คือความหมายแรกนะพระเจ้าฝึกฝนชีวิตของเรานะพระเจ้าเตรียมเราสำหรับอนาคตที่พระเจ้าจะใช้เรา So this is the first meaning here is that when God is preparing us, He is or protecting us, He is preparing us for our future so that we can protect ourselves. แต่แน่นอนนะครับบางคนเรียนเร็วบางคนเรียนช้า And of course, there are some people who can learn faster and some who learn slower. บางคนขยันหน่อยเชื่อฟังมากหน่อยบางคนขี้เกียจหน่อยผัดวันประกันพรุ่งเยอะเราต่างกันใช่ไหม So all of us are very different, right? Some are very studious, some are a little bit lazy, but the training is still there. แต่ในที่สุดเราก็ต้องเรียนนะเพราะว่าช้าเร็วเราก็ต้องเรียน So no matter how slow or fast you learn, ultimately we all have to go through this process of learning. ฉะนั้นนี่เป็นบทเรียนสำคัญนะเราจะต้องเรียนทุกอย่างที่พระเจ้าส่งเข้ามาในชีวิตของเรานะครับชอบไม่ชอบยากลำบากเราจะต้องเรียน So this is an important lesson that we need to understand is that whether it's easy or not, we still have to learn and grow on this, whatever God has given us. ผมได้ยินคำสัมภาษณ์ของนักกีฬาโอลิมปิกเหรียญทองอเมริกันหลายคนที่เพิ่งกลับจากโตเกียวนะ So I hear testimony from some Olympian gold medalists who came back and shared. เขาสัมภาษณ์มาหลายครั้งว่าได้เหรียญทองแล้วกลับมาแล้วเหนื่อยมาตั้งเยอะแล้วจะไปพักผ่อนไปเที่ยวที่ไหนกันบ้าง So during the interview, he or she was asked, now that you're back with the gold medal, what are you going to do? Where are you going to go and rest or vacation and relax? คนส่วนมากบอกว่าพรุ่งนี้เริ่มซ้อมสำหรับโอลิมปิกครั้งต่อไป Now most of them actually said, tomorrow we are going to start training for the next Olympic. พอทั้งชีวิตตั้งแต่เกิดมาฝึกมาตลอดชีวิตสำหรับโอลิมปิก They said that throughout their whole life, they've been training all their life just for the Olympic. แล้วถ้ายังจะเข้าแข่งขันในอนาคตทุกวันจะฝึกอาทิตย์ละ5 วันวันละ3 ถึง 5 ชั่วโมงตลอดปี And if you want to enter the next Olympic, then you have to continue the training maybe 5 days a week, 3 to 5 hours a day, and every day of your life. โอ้ถ้าเราได้ยินอย่างนั้นบอกพอแล้วทำไปทำไมอย่างนั้น Now, if we heard this, you oh, forget it, stop. Why do this all your life? ไอ้เหรียญที่ได้มามันคุ้มเหรอมันราคาไม่กี่ตังค์ Is it worth it to get that one medal? How much is that? That piece of medal worth? บางคนอาจจะได้ชื่อเสียงบางคนอาจจะทำมาหากินโฆษณาบ้างนะครับแต่วันนี้ไม่ใช่เหตุผลที่คนเหล่านั้นเข้าแข่งขันกีฬา Now, some people get endorsement and advertisement and all the stuff. That's true, but this is not the whole purpose of them entering this contest. คนเหล่านี้ทำได้อย่างนี้ทุกวันเพราะเขารักสิ่งที่เขาทำจริง These people were able to do something like this every single day. It's because they actually love what they were doing. ๆฉะนั้นนี่คือเคล็ดลับของเรานะครับเราจะเข้าการฝึกฝนจากพระเจ้าในชีวิตของเราได้เราต้องรักพระเจ้า And that's the secret for us here. If we're gonna really truly enter into the discipline and training of God, we need to really love God. เพราะพระเจ้ารักเราจริง Because God truly loves us. ๆและพระเจ้าหวังดีต่อเรา And God has good intention for us. เราจะต้องเข้าใจสิ่งนี้นะครับแล้วเราต้องรักพระเจ้าต่อเพื่อเราจะสามารถผ่านการฝึกฝนนี้ได้ And we have to understand this and we have to love God and continue this so that we may be able to go through the training. ถ้าพี่ยืนยันนะครับพระเจ้ารักเราจริงๆนะจึงนำชีวิตของเราผ่านประสบการณ์เหล่านี้ The Bible assures us that God truly loves us because He carries us through our difficulties. หลายคนบอกอาจารย์จะลำบากมาเยอะแล้วในชีวิตตั้งแต่เด็ก Some people say, Pastor, I've been suffering throughout all my life since I was a kid. ตอนนี้อยากจะพักผ่อนสบายๆแล้ว Now I actually want to rest and have a peaceful life and just rest. ผมบอกว่ามันยังไม่เสร็จ I said, the work is not done. ตราบใดที่ยังมีลมหายใจการฝึกฝนของพระเจ้ายังไม่เสร็จในชีวิตของเรา As long as we still have breath,
we are continuing to be trained. God's not done with us. ฉะนั้นถ้าเราหยุดสักก่อนเรายังไม่จบนะครับเราต้องกลับมาเรียนตอนแก่ครับ So if we stop, that means that we have not completed the work and we will have to come back when we are older. ตอนนี้ผมมีนักศึกษาซึ่งหยุดเรียนมาแล้ว20 ปี 30 ปีกลับมาเรียน I have now I have some students of mine who were actually students of mine before and they quit for about 20 years. Now they came back to study with me. หลายคนนะครับเริ่มเมื่ออายุ20ตอนนี้50กว่ากลับมาเรียน So many of them started when they were in their 20s and now they return when they're in their 50s. ผมไม่ทราบคิดอย่างไรนะครับรู้แต่ว่าผมในฐานะครูเขาดีใจนะครับที่เห็นเขาอีกครั้งหนึ่งหลังจาก30 ปี Now I don't really know what to think, but as a teacher, I'm glad they come back even after 30 years. ฉะนั้นผมเชื่อแน่นะพระเจ้าดีใจนะครับถ้าเราไม่ยอมแพ้เรายังเรียนรู้แม้บางทีเราเหนื่อยเราพักแต่ว่าเราจะกลับมาต่อในสิ่งที่เราเริ่มต้นจนสุด And I believe that God is pleased that if we are going to return and come back and continue the training that He's have for us. ในความหมายที่สองนะครับเมื่อเราดำเนินชีวิตทุกวันด้านที่สองของการฝึกฝนพระเจ้าคือพระเจ้าสนับสนุนช่วยเราเมื่อเราผ่านประสบการณ์เหล่านี้ And the second part of this is that as when we come back, when we are being trained by God, God is here to support us. พระบิดาบอกเมื่อเราผ่านความลำบากพระเจ้าอยู่กับเรา The Bible tells us that when we're going through difficulties in life, God is with us. หลายคนที่ถามพระเจ้าอยู่ไหนจะลำบากว่าเกินไม่เห็นเหรอเห็นพระเจ้าเห็นพระเจ้ารู้พระเจ้าอยู่ที่นั่น Some say, "Where's God? You know, when I have going through my difficulties, does He see it?" Yes, He does. ดาวิดบอกเมื่อข้าพเจ้าอยู่ในหุบเขาเงามัจจุราชพระเจ้าอยู่ข้าพเจ้าที่นั่น David said that when I was in the valley of shadow of death, God was with us, not with me. ที่ไหนที่พระเจ้าอยู่ที่นั่นที่นั่นคือสวรรค์ Wherever God is, that is where heaven is. แต่เมื่อเราทุกข์ที่สุดลำบากที่สุดอย่าลืมนะพระเจ้าอยู่ที่นั่นกับเรา So when we're going through the most difficulties in our lives, remember that God is with us right there. พระเจ้าไม่เคยทิ้งเรา God never leave us. ผมพูดเสมอแล้วเราจำเรื่องรอยเท้าบนพื้นทรายได้ใช่ไหม You remember the story about the footprint on the sand, right? ว่าเราเห็นเริ่มต้นมีรอยเท้า2 รอย 2 คนเดินไปด้วยกัน In the beginning, we saw 2 sets of footprints. แต่เมื่อเราเห็นนวดผ่านหินผ่านกรวดผ่านทรายเหลือรอยเท้าเดียว But when we're going through the rocks or difficult areas, we only saw 1 set of footprints. หลายคนบ่นพระเจ้าทิ้งฉันปล่อยฉันเดินคนเดียวในความลำบาก Some people say, "Oh, God forsaken me and left me when I'm going through difficulties." แล้วคำตอบนั่นไม่ใช่รอยเท้าเรานั่นรอยเท้าพระเจ้า But the answer is that 1 set of footprints, that set of footprint is not ours, it's God's. พระเจ้าอุ้มเราเดินผ่านภูเขาความทุกข์ความตาย God was carrying us through the valleys and hills and difficulties of our lives. ฉะนั้นนึกภาพนะครับพระเจ้ารักเราและพระเจ้าจะไม่ทิ้งเรา So have that image in mind that God loves us and would not forsake us or leave us. และเมื่อเราผ่านความลำบากที่สุดพระเจ้าจะช่วยเราสนับสนุนเราในความหมายนี้นะพระเจ้าจะช่วยเราเข้มแข็งขึ้นมีความหวังมาก And when we go through the hardest hardship that we have, God is going to be there to support us and to carry us through. ในความหมายที่3ของการฝึกฝนนี้นะครับคือพระเจ้าจะเปลี่ยนเราแก้ไขเราในส่วนที่ไม่ดีให้ดีขึ้นในส่วนที่ดีแล้วทำให้ยิ่งดีกว่าเดิม And the third part of this meaning is that God is going to help us and transform us and correct us so that the bad things will be taken away, help us to get rid of, and that we are going to become renewed. และในส่วนที่3นั่นจะเป็นส่วนที่ยากที่สุด And the third part here is the part that is actually the most difficult. เราพบว่าเราต่อสู้เราไม่ยอมเปลี่ยนนะครับพวกเราส่วนมากคุ้นเคยกับอะไรแล้วไม่อยากเปลี่ยน That's because we kept on, when we were fighting, we kept on trying to go back. We don't want to change. We want to go back the old way. ผมเชื่อนะว่าเราอายุมากขึ้นเราจะเจอปัญหานี้มากยิ่งขึ้น And I believe that as we grow older, we're going to face more of this kind of problems. ลูกจะบอกแม่พ่อเปลี่ยนได้แล้วระบบนี้แม่ก็จะบอกว่าฉันทำอย่างนี้มาทั้งชีวิตฉันอยากจะกินอย่างนี้
your children may say, "Mom, Dad, it's time to change now," and the mom or dad might say, "I've been doing this all my life, can't change anymore." นิสัยมันเปลี่ยนยากจริง It's hard to change a habit, right? แม้บางทีเรารู้ว่าไม่ดีนะครับมันก็เปลี่ยนยาก Even though we know that the habit is bad, it's very difficult to change. เพราะบางครั้งรู้ว่าลูกถูกซะด้วย And oftentimes we know that our children are actually correct. พระเจ้าต้องการเปลี่ยนเราให้ดีขึ้น God wanted to change us to be better, แต่เราต้องยอมให้พระเจ้าเปลี่ยนเรา but we do not allow God to change ถ้า us. ท่านไปเปลี่ยนอย่างนี้นะครับชีวิตเราเหมือนพระเจ้าขุดเรามาจากพื้นดิน The Bible relates us to this, that ขุดเรามาจากดินนะครับก้อนหินทั้งหลายเนี่ย we are like being dug out from dirt, from rocks or dirt. เราไม่มีค่า We actually have no value. แต่เมื่อพระเจ้าเอาชีวิตเราไปหลอมในไฟ But when God take our lives and put onto the flame, the fire, ครั้งที่หนึ่ง the first time, เราออกมาโอ้เริ่มเห็นแสงสีแล้ว we begin to maybe see some light. เผาอีกรอบที่สอง We're going to be burned again the second time. เราทราบไหมพระเจ้าหลอมชีวิตเราด้วยไฟกี่ครั้ง Do you know how many times that God has to put us in the fire? จากก้อนหินนะครับกลายเป็นทองคำบริสุทธิ์ 100% From a piece of rock to become pure gold. บางครั้ง5 ครั้ง 10 ครั้ง Sometimes 5 times, 10 times, จนชีวิตเราบริสุทธิ์เป็นทองคำที่มีค่าจริง until our lives become like gold, like pure gold that's really valuable. ๆถ้าไม่ผ่านไฟชีวิตเราก็คือก้อนหินก้อนหนึ่งนะไม่มีค่า Without going through the fire, the piece of rock will remain only a piece of rock that has no true แต่นั่น value. เป็นการเผาเอาความไม่บริสุทธิ์ออกจากชีวิตของเรานะเอาสิ่งที่ไม่ใช่ของแท้ออกจากชีวิตของเรา And that's because when we are being burned, we're being purified and cleaned so that the dirt, the impurity will be burned out. เมื่อเราผ่านไฟเราบอกทำไมพระเจ้าลงโทษฉันทำไมพระเจ้าไม่รักฉันพระเจ้าไม่ได้ลงโทษเราพระเจ้าไม่ได้รักเรานะครับแต่นี่พระเจ้ารักเราจริง But while we're going through the fire, we say, why did God put us through this difficulty? Why God does not love us? God doesn't care. But truly, God cares and He ๆเตรียม loves ชีวิ us. ตเราให้เป็นบุตรที่ดีของพระองค์บริสุทธิ์ที่สุดสำหรับพระองค์ He wants us to prepare us to be His true and good children. เราจะอยู่กับพระเจ้าช่วงนิรันดร์ในอนาคต In the future, we are going to be with God for eternity. แล้วเราจะต้องผ่านประสบการณ์เหล่านี้ในชีวิตนี้ในโลกนี้นะจนเราเป็นของที่มีค่าที่สุดบริสุทธิ์ที่สุด And we have to pass through all this in this life so that we may become the most valuable things available. แต่ไงครับเราผ่านแล้วกี่รอบ So how many times has we gone passed through this process now? อาจารย์ชีวิตฉันสุขสบายมาทั้งชีวิตอาจารย์บอกรออีกหน่อย Did you say, "Oh, Pastor, my life has been pretty good so far"? I said, wait just a little bit longer. ถ้าเรายังไม่ผ่านไฟเราจะไม่เสร็จนะครับ If you have never gone through the fire, your life work is not done. ถ้าเรารอดไฟแล้วครั้งที่ 1 ครั้งที่ 2 ครั้งที่ 3ของคุณพระเจ้านะครับเราดีขึ้นทุกวัน If you pass through the fire first, second, and third time, that's good. That's great for you because you have been improving. เมื่อผมได้ยินชีวิตของเราผมเข้าใจนะว่าเรากำลังผ่านไฟ When I heard about your story, I know that you are going through the fire. แต่ในส่วนลึกผมดีใจกับเรานะครับชีวิตเรากำลังบริสุทธิ์ขึ้นชีวิตของเรากำลังใกล้ชิดพระเจ้ายิ่งขึ้น But deep down, I'm also happy because that means that your life is getting improved, is getting better. เรากำลังใกล้ถึงจุดที่เราเป็นลูกที่พระเจ้ามีความหวังว่าเราจะเป็นในอนาคต We are getting closer to the point that God wants us to be, and that is good and pure children. ฉะนั้นพระพี่หนุนใจเราอย่าสิ้นหวังอย่าท้อถอยมีความหวังนะครับสิ่งดีรอเราอยู่ So the Bible encourages us to not give hope, do not become hopeless, but to hang on. พระเจ้ารักเราจำสิ่งนี้พระเจ้ารักเราไม่ทิ้ง God loves us. Remember this. God will not forsake us. และทุกอย่างที่เกิดขึ้นไม่ใช่เพราะพระเจ้าลงโทษเรา And everything that happened is not because God wants to just punish us. พระเจ้ากำลังเตรียมชีวิตของเรา But God is preparing our lives. พระเจ้ากำลังฝึกฝนเรา God is training us.
และชีวิตของเราจะเป็นพระพรสำหรับคนอีกมากมายนะ And our lives will become a blessing to many more people in the future. ประสบการณ์ทุกประสบการณ์นะครับไม่เพียงแต่สอนเราจะสอนคนอื่นด้วย Every experience we've gone through not only is used to teach us, but also to teach others as well. เรามีความหวังในพระเจ้า May we have hope in God. ไม่ใช่พระเจ้าลงโทษเรา It's not that God is punishing us, แต่พระเจ้ากำลังฝึกฝนเรา but God is disciplining and training us. ขอเราอธิษฐาน Let's pray. พระบิดาเราสรรเสริญพระองค์ Father God, we praise you. เราขอบคุณสำหรับความรักมั่นคงของพระองค์ Thank you for your steadfast love. เราช่วยพี่น้องให้มีความหวัง Help us all to have hope. ไม่ว่าเราจะผ่านความทุกข์ความลำบากมากเพียงไร No matter what kind of hardship or difficulty we're going through, พระองค์ทรงรู้ you know all, พระองค์ทรงเข้าใจเรา and you understand us พ all, ระองค์ทรงรักเราจริง and you truly love us. ๆขอหนุนจิตจูงใจพี่น้องผู้ฆ่าของทุกคน Please help encourage and our brothers and sisters who are going through this, ให้อดทนจนถึงที่สุด that they may be able to endure all the way to the end, และเพื่อเขาจะมีความชื่นชมยินดีในวันหนึ่งข้างหน้า and that they may be pleased and happy in the future. อธิษฐานในนามพระเยซูเจ้า In the name of Jesus we pray. อาเมนขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกท่าน May God bless us all.